Itanyo tajak minta dibui yak minta cikula caloi. Itanyo tapajoh ibui semajoh cik. Ana beda. Bahkan yang tapajoh kapan cik anji pajoh. Itanyo tapajoh bahubi dibui bahubi cik mungkin. Cuman beda itanyo natar boh jihana mana. Tanyo tapajuh kalang kaling ibunya ciran hayu jilong. Itanyo yang muda tapajuh. Dibu yang karu mama. Hayu bui lau. Monyo sekedar untuk pajuh. Pacit beda pajuh bui hancur ke badan, tapi pajuh tanyo ulung beriman. Apabila tapajuh dengan iman hasil taat yang tak terhingga. Ciduk semikir.